Hello guys, bahai tongbai tini ni salo hai na hai nang ni bagai kaisa video iko naidi muka thalik kumun yang ka thalik sin yang ka thalik kumun sa sin sawi sawa ya dol dok na hadi iko mo munai tabuk sa ja ya hai no sogui thanai abono iko mo hai na khibi jang nai sing dong tabo iko dong jaga ka mo hai no tabo bagan no phuno gana nai ne di mokhano ganti kai tei nong no tabuk tu kono ni thangnai ang cái giang bay ra một trống ero bo monjak mo bo haine monoi sogoi thanai mo bo sa jagla mo kai chini borong ni da nok sai mak nalai ko chini borong ni da mo kai te sa to ton bolong thanai iko nok kona wa tabuk iko yang ko thalik bagan ayang wo tong wayang naro thalik bagan tongo mokho nogana ni nok tala thalik bagan iko mokho goyam rok iko mokai koya phol dol rok koya phol bom haike bu barbar na ji koya phol bom haike bu barbar iko tabo mo bu barbar tongo mo thaunai koya phol ni to busu vitamin dong to saimana iko nai nei di bom haike thai iko koya phol thaima rok nugya khai iko na hadi ani video ni bising tin rok saimana na nai tong di soya kari mo kai ko nok iko mo songni nok kumu songni nok iko tang baya ko teki sa tongko angke plaster rok klanya ni tongko plaster rok klanya ni tongko nai tong di friend song mo khai lechu bu phang mo khai lechu bu phang lechu ni jara wat thayo belai khene jan taka thayo mo kothok jar lechu se mo lechu kothok jar no thai purong nong no phunugui man khamo tabu to kri bu thai on bugai nong no phunung mania phase simi paithak jara nai tong di friend song tai subscribe khlai yang ke subscribe khlai ready narok support khai di please sini borok muya andro sanai rok narok kaham no tongmanya oke nai tong di mo khai batima iko batima no mo haike iko olo mono sakhi bo sai mano jesu ka pan sai mano pranjak iko satungo mama ke ma pran nai di mo sakero sakhang ke busuk thok no to sai mano nai tong mo khai mokol kusung mokol kusung iko mokol kusung kha nai tongo mokhani baini basla kusu nai tong di mokhai mairum iko mokhai mairum jogbai jak jogui go dajak iko kaini no jogbai dajak ke friend song nai tong di tabung ka tukuna thana nai tongo iko tabuk khang tukuna thana nai tongo nai tong di tabuk tukui nai emne shooting ya enko sabo mokhai basai parani para kasamni mokhai ani nana parani iko tukuna phaibur se mala lai iko sabo video thangka ka tukuna thanai tabuk iko nai di thalik bagan mokhai tukumani lama thalik bagan iko thalik kabang ma thalik bagan tolani nok nok rok oh my god tam ka tang lek tak tukuna than nai tong ton nai tong friend song thangkai mokhai agi ni ringkol kasami ko
Makai kheta awar. Oh my yo, cibuk sih kan hari. Cibuk. Oh my, itu kok susah kamu. Oh my god. Oh my. Ikan hari. Sini yang kong kangkai. Nong yang mau tong na, tong ma jaga iko. Menurut tamu saya mana ini. Iko, mau ke kamta no, mau sakit belikan kawo. Saya mana rong kai tu saya mang kai tu kaham amo. Engkai iko thalik rok, norok tono bima ka thajing no thalik kon phunung mani. Engkai thalik rok to iko, kebang mana gopi thalik rok iko. Thalik rok iko na hari, kebang ma thalik. Sabaya. Tongma jaga khai mo haino, mo khai gopi thalik jago sini kok borok bai. Thalik rok. Engkai friends song. Tini ni bagai asung no. Next time video norok. Naithok jagai tongkang next time video nainen bagai norok subscribe tai like and share klainan tapok di. Tai norok support klai di. Hambai tini ni bagai asung no video.